Ayla Hanım'ın yakın bir akrabası vefat etti. Bugün de mesajını atmıştık sizlere. Yarın defn olacak. Sağ olsun o acısını da bir kenara bırakarak da bizleri yalnız bırakmadı. Bizlere katıldı. Programını tamamladı. Ondan dolayı kendisine de başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin diyoruz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun. Gerçekten çok hoşnut değilim, mutsuzum ama bağışlayın beni lütfen. Çok özür diliyorum hepinizden. Hepinize güzel günler, dilimizle, kültürümüzle birlikte yaşayacağımız güzel günler diliyorum ve hepinize iyi akşamlar diyorum. Siz devam edin. Tamam. Eğlencenizi bozmayın ne olursunuz. Ben kaçıyorum. ورد كاساتوني جمباية سواروغو شكبلا. Fatma Şermiş. Yivuse Şüphecene Upaye Tokmak Aydın Kıbla. Си нагъуэ, си вагъуэ, си гъащӏэм и къуэпс, насыпыр тхуобагъуэ, дыгъазэ къытхуопс. Екӏуэкӏыпӏэм, е къухьэпӏэм къысыкъуэкӏ си вагъуэ, е ди къуажэ екӏуэкӏыпӏэм къыщыщӏущӏэ си нагъуэ. Си нагъуэ, си вагъуэ, си гъащӏэм и къуэпс, насыпыр тхуобагъуэ, дыгъазэ къытхуопс. Къысхуэмей, уэрычэу сыкъыщынэм, сэ а гъащӏэм сыхуэмей. Зы усэ дахэ дедэӏуэнущ ныджы. Къеблагъэ, Бülent. Hesap tixaçe şapır. Vetxapem yi pşkuflı tiyefere adivabzen imefeç sin lüfzeçe sxevuşen zeresleçire srevuşko. Adivabze tezgahıre xıttelejare çeleyagace mefevut hayrire xıtlup sibelre txavşe ve Adivabze kıt ual hanimçe yağleç xaganave Muşfede amal tezitı ve Ankara Çerkez Hasebi Txavi ve Sovyese o. Cı kıyokınabi yuse sıkıyıcıştı. Siçuği hafe, Sivoği stafe, Sivşaşi mafe, Sişavi zafe, Adive çuğun kuşu segaf. Zeçe, Zeçe tilhua, Tızıklıkler xetvo kıpşoşure, Tızıklıkler sekesxon, Sekesxon av, xet devon, Terri, terri tızlıkurer, Zi kıtlıkurer, kıtlı huştep, Ter terov, vor serov zikatımı gotişme. Biçen çev, biçen çev müdünayer kemelu, Vor vorev zilli huşi, vozik gotiş. Vopsu. Yenenuko Albina Kutlu Sıla Fıkıklağa Musa. Ciri zıgaş enorses eserişe av sımız ezme sini derfibze natsal surukko siz ena yığışe Aydemir kanlı siz ena yığıbze siyanması da şu gıtse kıyas ana silekki sibeştu feyzi galiş ana. Yivuse kışıkfece lehupaye, Takako binnur, Къеблагъэ. Адыгэбзэу ди бзэ къабзэм и дахагъыр зыхелъхьэ. Убзэрабзэу абы щыӏэбзэр сабийр ущамыщхэхам. Псалъэу хэтыр адыгэбзэм, йодэхащӏэр уи гум, уи псэм. Сыхуэзакъым зы лъэпкъыбзи ди бзэм хуэдэу къытхуэупсэ. Адэ, анэхэ, адыгэбзэр быным ӏэщӏыб ерымыгъэщӏ, тхурылъыну ар дэ къабзэу хьэуам хэту къытхуегъэщӏ. Упсэу, Тхьэкъуахъуэ Бинур. Къалмыкъ Назик, Умут Нежан. Фыкъэблагъэ, усэ къыджаӏэнущ. Адрейщ. Цӏыхур цӏыхуси, ар уэпщэнущ. И нэгу иплъэ закъуэ. Адрейм ужьэмыпщэхэ, езым зукъигъэщэнущ. Къыпфӏидзэурэ лъакъуэ. Лъэӏу. Фыкъызэпсалъэ сэ си бзэкӏэ, си лъэпкъыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ. Гум къиӏукӏыу макъыбзэкӏэ, си губзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ. Быдзышэ ӏэфӏ щылъу си анэдэлъхубзэкӏэ, си анэбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ. Сывмылъагъу, фыкъызэпсалъэ сэ си бзэкӏэ, си лъэпкъыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ. Dedi yaş dade, dade yaş vade, Kayış deri vade, dethoguta dade. Упсэу, Умут, Назик, Нежан. Фыпсэу. Уэрэд касафэныжьым пае псыга уэгу шыкъеблагъэ. Сыт